Hello everyone, di porjorani jo tono khaka hamya pharu. Ke lam sogono rogno jo tono no. Tini ang ani o video ni bising tui kaisa kok sana musungo eba ke kok kachar mung hai te kaisa suri mung hai request hai kok sana ni phayo ang ani o video ni bising tui tamni himale 5 tarik ni simi 5 tarik Julai ni simi tini 13 Julai ingkana 13 to 14 ang abobo pokoi tangga puno kok samang-samang muju poka hangke sara Tripura tini takuk David warrior ni bagai jeng kok tumaroko kebang kuk bini nugi mangka hangke ang tam ni bagai o topik tini ani video ni bising tui sana musung mani hangke tam ni himale ani logi songbo bini logi tongo hingke ban bagai na ang sana musungo hingke nogang ni simi Churaibari ni simi Pathar Gandhi jora ani logi song bini logi himka hingke yak ulok hai borok next day basawoi achugo himang yak ulok hai tesa achuk phungni tinta somoyo kalainyo sogayu hingke short kheno sasinai jahate video ta lokthung hingke tini achugo tinta somoy sokya hingke no date titi mokhang suwi akoi mai rok chalaikha phiaba chini takuk David khe mainse chayabo hingke okhima tan khana ta hingke tuibo kom nungu hingke yak ulok hai teisa borok 2 gonta rok se rest na khana hingke dati basawai teisa himlai mani yak ulok hingke borok 15 kilometer eba khai 16 kilometer rok himui kaisa thayo borok bathagei kisa tui rok nunglaina hanai tongmani afru no achomsa bo senseless ngai klai thaka yak ulok hai bono hospital umkiang hospital talang thaka yak ulok hai aro ni hoite borok teisa refer khaika Juwai hospitalo hingke yak ulok hai bo sisamani khobor mankha ban bagina ani o video ni bising tui request khaine musungo sara Tripura ni borok ni no chini choto tipra sarok khaganang maya ganang norok choto no janjani mani matai no suriwi bo dati na hamui bo taisa bini journey no continue khaimana tui bini bagai jeng suri lainai hingke panic na kokya jeng bekhak hambai bekhak warbai suri lainai bini je thinang rok ni bagai imang puthuk nukmani dati success thung te ban bagai no jeng chikon mikon kok rok no tension na yawi jeng bekhak war khlai joto ni bagai suri na nangnai hingke ban bagai na ani logi song bo tongma bagai ang aban bai na ani video ni bising tai ang add khayo ngyang ke ang sagalak khamo tamni himale baksa borok kobangma mane baksa borok kok rok bujia hingke ijora mane kok rok bujia kaham kok na bujia kaham kok samang se bul buji layu borok hingke unno sense talang thango tamni himale belekeno tabuk borok no buji mayang thango hingke aban bai no tawanadi ani logi song thangmani abo bini self kaham ni bagaya tai bini mane tam chanai sak no proud feel khaina bagai aboya bobo kaisa tiprahani borok te o Indian ni desh nagarik bobo mone khaika je ang khoroksa warrior no chubana nango nei je chuktui bo thangka bo datino feel phainai hingke abo ulo saimanai je botam chukha chugya hingke abo to joto mutai rok saiman sinai hingke ban bagino phaidi jung suralainai chini takuk David ni bagai jahate bini mentality bini physicality bebang no dati fitness ngai bo dati no teluk bini journey no
continue khaithung hanai ang jotono no yak jurui koi hor jau bini bagai phaidi chung palkhai bwkha kahambai suri lainai phung sarik je chini bagai emang kaham je lukmani success mania sak haya diba ge hambai norok no jotono puilan chimi pai thak jora nai tongma bagai tegesa video roko ang taisa nangkhai kok sarphinai jotono hambai te dipor kaham.